tu as tout ce qu'il me faut. À toi je m'agrippe, tu es belle, tu as zéro défaut. À toi je m'agrippe, tu as tout ce qu'il me faut. C'est l'heure de l'évangile du slam. Mettons-nous en présence du slam et savourons chacun de ses vers. Disciple de la nature, je manie les mots à ma guise, les façonne. Oui, la nature m'a doté d'une âme. Je la porte juste, elle n'est pas mienne. Chaque son qui découle de mon âme brise le silence, telles les paroles du livre saint. Oui, que mon verbe quitte le Togo pour prendre chair dans le Nago n'est pas pour moi un signe du hasard. Oui, par ma voix, j'atteins chaque cible que je cible. Alors, bouclez vos huiles et ouvrez vos cœurs, car c'est l'heure de l'évangile d'islam, selon Fumilayo. Qui, mieux que moi, pour appartenir à la planète des lèvres? Il n'y a que moi, la jeune fille à la voix unique, mais qui détient une plume critique. Je célèbre au quotidien la valeur des mots. Désormais, c'est mon slam qui fait monter sa flamme. L'épée verbale constitue mon arme de combat. Elle caresse vos esprits, progresse jusqu'à la moelle de vos os. Vos chairs frissonnent et vous vous laissez emporter. Je me sers tout simplement de mon potentiel pour vous porter au carrefour de l'essentiel. Beaucoup d'entre vous disent que je suis novice, mais j'avoue, la gloire fait de moi son complice, raison pour laquelle on m'appelle glorieuse. Éveillez vos sens si vous n'étiez sage. Tel le caterpillar de nos casses sur leur passage. J'habite une village de mots d'inspiration en vélo. Je suis l'art en action qui adoucit le cœur. Mettons-nous en présence du slam. Servez-moi du calme pour que, calmement, je vous conte la plus belle idylle du calme. Je veux du calme. Et servez-moi du calme pour que, calmement, je vous conte la plus belle idylle du monde. Entre les mots et moi, c'est l'histoire des fleuves et des collines, du ciel et des étoiles, de Roméo et de Juliette. À chaque lever du jour, les mots avec finesse et délicatesse, et tresse et dresse, mon réveil de tendresse. Le soir venu, mon corps, rempli de spasmes, frissonne sous les va-et-vient de ces mots. Oui, je suis la fille retrouvée au royaume des mots, à l'autre bout d'Avroncourt. Et chez moi, il n'y a pas de pizza ni de shawarma, mais notre akassa plus des consonnes fait des miracles. Écoutez ma voix, oui, écoutez-moi. Écoutez ma voix et vous devenez là des hommes chanceux, car je suis chanceux.
Chers amis, l'oiseau ne grandit que dans son propre plumage. Qu'une roseraie ne peut jamais prendre la forme d'un autre paysage. Quitter un ami, parent ou allié est peut-être possible, mais se quitter soi-même reste impossible. La frime et le paraître sont devenus des maîtres mots pour certains, pendant que d'autres se débattent pour s'arracher des griffes d'un avenir incertain. J'ai vu des hommes désirer une nouvelle peau. J'ai vu des femmes porter des costumes nouveaux. Apparence soignée, sourire coloré, mode de vie réinventé. J'ai vu des hommes employer des manies pour se quitter. J'ai vu des femmes se détester comme la peste. J'ai vu des hommes se dénaturer pour plaire à l'entourage. J'ai vu des femmes singer leurs amis jusqu'à l'absurdité. Oui, j'ai vu des hommes déserter la maison pour fuir leur foi. J'ai vu des inconscients minables traîner avec des stars pour ramasser un peu de leur gloire. J'ai vu des hommes, j'ai vu des femmes. Alors je vous dis, l'oiseau ne grandit que dans son propre plumage. Une roseraie ne peut jamais prendre la forme d'un autre paysage. Quitter un ami, parent ou allié est peut-être possible, mais se quitter soi-même reste carrément impossible. C'est vrai, il est de ces événements qui nous donnent envie de détaler. Oui, partir vers des horizons où des mots ne peuvent s'étaler. Oui, les tumultes de la vie nous amènent parfois à désirer une autre peau. Oui, devenir un être nouveau, ne serait-ce que pour un instant de repos. Oui, moi je vous dis que l'oiseau ne grandit que dans son propre plumage. Jamais, jamais, une roseraie ne peut prendre la forme d'un autre paysage. Quitter un ami, parent ou allié est peut-être possible, mais se quitter soi-même reste impossible. Quitter un ami, parent ou allié est peut-être possible, mais se quitter soi-même reste impossible. Un fou mettre à l'émotion. Telle l'eau de mer, la vie ici est amère. Espérer une existence verte, mais hélas tout surgit à l'envers. Des jours et nuits d'efforts et te voilà avec de minces réconforts. Victime de la sévérité de la vie, tu te dis c'est ton purgatoire. Une manière pour toi de te réconforter, un moyen de t'encourager. Et de la vie, tu es lasse. De ton chemin, tu t'écartes, joues les lastes. Tu es proche de l'astre, rêveur de palace, ne te dis pas lasse. Ta vie, tu ne la comprends pas. Partout, elle te met des cadenas. Tout cassé avec fracas. L'embarras du mauvais choix. Désespérant, mal à l'être, mal est l'être. Juste l'envie de disparaître. Mais le cœur est lourd. Tu manques d'amour. Si seulement tu pouvais avoir un peu d'air pour épanouir ce visage de lumière, des malheurs et désespoir, la vue n'est que noire. Du bonheur, tu es avide. Ta vie, elle est vide. Et une fois encore, de la vie, tu es lasse. De ton chemin, tu t'écartes. Mais tes cartes jouent les lastes. Tu es proche de l'astre. Rêveur de palace, ne te dis pas lasse. Laisse-moi te dire en réalité que tu n'es qu'au début d'un tunnel. Impossible pour toi de déployer les ailes. Marche juste à pas sûr. Ton temps n'est pas éternel. On dit souvent qu'aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Mais attends, dis-moi, toi, tu n'es pas bien né? Toutes les âmes sont bien nées dans mon langage. Évite juste de baisser les bras. Brave que tu sois, lève-toi et va ton chemin. Oui, le chemin de la réussite est fait de souffrance, mais tel un aveugle sur un sentier épineux, ami, prends courage. Ne cherche pas à marcher en troupeau. Tu n'es pas un mouton, tu es un lion. L'amertume au fond de toi te ronge.
et tu sens ta vie s'effondrer. Mais sache qu'il n'y a jamais eu de bonheur sans sacrifice. Alors, de la vie ne sois pas lasse. De ton chemin ne t'écarte. T'écarte, joue les lastes. Tu es proche de l'astre, ami rêveur de palace. Ne te dis pas lasse. Never give up, because you never know if the next you are going to try is the one that works. Alors, ami rêveur de palace, ne te dis pas lasse. Rêveur de palace, ne te dis pas lasse. Stylo, comme le peintre son pinceau face au tableau. Je suis la musicienne de ma révolte, de mes hémorragies. Ma foi, ma loi, j'écris donc j'agis. Et j'écris pleure, et j'écris rire, et j'écris moi. Je suis la prisonnière des mots libres qui me condamnent à la poésie dont je vibre. Je suis Hulda, la plume qui pleure, qui rit et qui crie en silence. Je suis la fille qui vit dans le couloir de la différence. Je suis la reine excellence dans la quintessence des tests. Demeure l'essence dans la naissance des plaisirs de tous les sens. Je suis moi, toi, je suis nous, vous. Je suis à la fois singulier et pluriel. Je demeure à l'écrit comme à l'oral, l'espoir de vos soirs dans le noir. Je suis vous, je suis aussi moi, Espérancia Gladys. La vie s'endette au carrefour de nos envies. Et nos envies nous détournent du tournant déterminant de l'essentiel. D'ailleurs, l'essentiel, sait-on seulement le situer en nous? Tu snobais de ta richesse ceux dont les manques valent l'adresse de leurs efforts. Mais quand tes pas se sont égarés sous un camion, tu n'avais ni ton ton de supériorité, ni tes millions pour te secourir, mais ceux envers qui tu brisais les prismes du mépris. Alors dis-moi, combien coûte ta vie? À quel prix te vends-tu? Par tes actes, par tes propos et même par ton regard. À 5 francs, à 10 francs, à des millions, mais sinon, à quel prix? Dis-moi, combien coûte ta vie? De Begamea Djonké, ta besoin t'exige des besoins fantasques et tes clients de plus en plus impliqués insistent à assouvir leurs plus délirants fantasmes. Alors, tu renies tes principes lubriques pour ramasser davantage et davantage de fric. Tu prends même le risque de ne plus te protéger. Mais quand une maladie incurable viendra te curer la chair, penses-tu que tes gains suffiront à te soigner? Alors dis-moi, combien coûte ta vie? Ton enfant, juste 13 ans, juste un petit bout d'innocence que tu troques contre des bouteilles, contre des colas, contre des miettes, alors qu'elle pouvait devenir une femme de prestige, alors qu'elle pouvait devenir une femme capable de batailler pour de nobles quêtes. Et maintenant qu'elle a été battue jusqu'à l'agonie, et maintenant que tu ne peux plus la serrer contre ta poitrine, crois-tu que c'est qui contre lesquels tu l'as échangé te la ramèneront à l'existence? Alors dis-moi, combien coûte sa vie? À quel prix te vends-tu? Par tes actes, par tes propos et même par ton regard. À 5 francs, à 10 francs, à des millions, mais sinon, à quel prix? Dis-moi, combien coûte ta vie? Tu banalises tes malaises pour t'offrir des forfaits. Au lieu de tes analyses, tu préfères WhatsApper, Facebooker, tweeter, Instagrammer. Mais quand le médecin t'annonce que ce ne sont pas de simples mots que tu avais, mais une tumeur, et que l'on aurait pu le détecter si tu étais venu à temps. Mais est-ce qu'Internet est là? Alors dis-moi,
combien coûte ta vie? À quel prix te vends-tu? Par tes actes, par tes propos et même par ton regard. À 5 francs, à 10 francs, à des millions? Sinon, à quel prix? Dis-moi, combien coûte ta vie? Merci. J'ai des amis. 26 amis entre lesquels je navigue. J'avoue, je les ai redécouverts sous un soleil meilleur. Avec eux, je peux jouer et vous entendrez des sons merveilleux. Des mots, des vers, des textes hallucinants mais jamais ennuyants. Car depuis la nuit des temps, jour après jour, ils ont fait des tours et des détours, des allées et des retours pour donner vous, pour donner nous, pour donner moi, Mariette. Ma spécialité, la rhétorique. Le verbe et moi vivons un amour unique. La syllabe, les pieds, les vers, le maître sont les messagers de ma création de maître. Oui, créatrice du dire je suis. Par ma plume et mon dire je séduis. Du noir, je lève les femmes dites spécialités. Le morphème, Oulma, est le résumé de mon identité. Des larmes du passé, ma plume sort de son silence. Le cœur bouillonnant, je crie la douleur de toutes ces âmes martyrisées. Elle n'avait que 13 ans, l'avenir plein de rêves. Elle aurait tout donné pour effacer ce jour, ce soleil de détresse qui a jamais emporté sa lueur. Elle crie, elle pleure. Il pousse, la frappe, insensible à ses peines. C'est ici que Madeleine venait de se faire violer. Sans coloquese, por la plata, paralele, aviwenoya, poeanosa, accompliquant, poeanondo. Il n'y a de vie sans couleur, mais quand nos vies sont peintes au sang, l'existence ne devient que calvaire. À toutes ces âmes violées et abattues, ma plume porte le manteau de l'espoir et vous dit. Merci. De la Genèse à l'Apocalypse, tout semble être couleur. Partie d'une âme, dans un corps, dans les couloirs de la vie, dans un mélange de sentiments, la vie se dessine en images conçues de soi, ou savoir qui es-tu s'avère primordial. Je m'en vais faire naître en vous une chose qui fait crier miséricorde et qui soulage bien des gens. Introduit par l'enfance. Enfance unique, objet de mes ressentiments. Enfance qui m'a vu naître et que mon cœur adore. Enfance qui casse tout, les doigts dans la bouche, sans l'ombre d'un souci. Enfance enfin que je hais, car parti trop tôt avec ma plus belle histoire. J'ai beau crier à mon enfance, mais comme une eau muette, elle m'introduit dans l'âge de l'instruction. Avais-je le choix alors? Son visage me revient aujourd'hui en souvenir, car les vents d'ici l'emportent. Mais si enfance savait ce que jeunesse cache.
la saison de l'amour, où 2 à 2, attelés d'un pas tranquille et lent, les yeux dans les yeux, ils avancent comme sans but défini. Cette même saison qui afflige les nuits et conspire à nuire. Car ma jeunesse ne semble servir qu'à faire des erreurs. Et pour les très peu sages, ils finissent seuls. Mais si jeunesse savait ce que adulte ignore, la redoutable saison du labeur, voir les fleurs éclore en multitude, s'évaporer autour de ce doux parfum et d'autres fleurs qui fanent. Car il y a des braves que rien ne distrait, qui walkera, qui édifient leurs rêves, et des faibles qui font, mais au fond ils ne font rien. Quittés de tous, se reposent au bord d'un massif d'arbres, où obscurité glacée de lumière forme le pénombre du repos, d'un adulte qui pense tout savoir, qui se prévaut d'une jeunesse incontestable et d'une vieillesse bibliothèque. Mais si adulte savait ce que vieillesse oublie. Viens conclure la vieillesse, carrefour de tout. Cette maison dont la mémoire même ne subsiste plus. Cette maison, comme une écolière à chaque pas, non affermie, j'ai construite aujourd'hui en 2 pages. Vieillesse de mes regrets, pourtant censée être enfouie dans ma mémoire, mes peines et mes ratés. Vieillesse de mes joies et allégresse, à mon carnet d'adresse, à cet amour réciproque lit dans ses yeux, avec qui nous dirons à notre tendre et joyeuse vieillesse que nous avons vécu. Bien sûr, on a été vaincu, mais qu'on est invincible si vieillesse pouvait tout reconstruire. Ce sont les couleurs des âges, d'une enfance neutre, d'une jeunesse faite d'erreurs, d'un adulte qui sait tout, et d'une vieillesse Alzheimer, car du vide au vide, la vie se dessine. Mort. Oh, mort. Tu me séduis. Toi que pour vivre je fuis. Je reconnais ton pouvoir inédit. Je reconnais ta puissance, ta magie, ta majesté effrayante, qui malgré mes résistances, me laisse sans défense et toujours m'enchante. Tu as cette laideur attirante qui ne connaît de limites. Tu exerces une attraction irrésistible sur les mondes visibles et invisibles. Mon être te rejette. Mes pères te détestent. Mais ton règne s'étend. Tu es sans frontières. Dis-moi, quel est ton secret? Mort. Tu dois avoir un château d'or, puisque de ta demeure personne ne ressort. Puisque dans ta sombre demeure, depuis des millions d'heures, tant de monde dort. J'en déduis que tu es un bon port. Un monde beau et plein de confort. Oui, j'admire ta puissance, supérieure à la foi et à l'amour. Tu détruis avec aisance les liens que, durant nos jours, nous avons longtemps tissés. Victorieuse et glorieuse, tu joues ton rôle de faucheuse, sans remords, pour nos rêves brisés. Mon être te rejette, mes pères te détestent, mais ton règne s'étend. Tu es sans frontières, dis-moi, quel est ton secret? Oui, mort, je te crois belle, femme magnifique aux idées nouvelles. Je suis sûre qu'en tête le bonheur atteint ma main, elle est mieux que la vie. Tu es une perle. Je veux croire qu'on se trompait, qu'avec toi vient la paix. Plus forte que toutes nos prières, tu dois être pleine de lumière. Pour toi, je n'ai plus de mépris. Pas que nous soyons amis, mais je me soumets à ton aura écrasante. Car oui, mort, tu me séduis. Tu es un danger, mais à t'aimer, je me trouve réduite. Et je n'ai la force de résister. Mon être te rejette. Mes pères te détestent. Mais ton règne s'étend. Tu es sans frontières. Dis-moi, quel est ton secret? C'est un secret qui me pèse.
qui me déchire et m'oppresse. Je suis dans une relation malsaine, une histoire de domination obscène. Mon homme, ma faiblesse, il m'aime et je le déteste. Il me domine de sa présence et se nourrit de mon manque d'assurance. Et quand je résiste, il me fait comprendre que c'est lui qui mène la danse. Avec lui, je m'entoure de solitude, je m'entoure de murs. Je subis le mystère du silence et la pression de ses bras si tendres. J'endure la chaleur de sa bulle, le sourire de son amertume, et je me plie sous les caresses de l'incertitude, les agressions de l'inquiétude. Mon homme à moi est extrêmement jaloux. J'ai peur de lui, j'ai peur de nous. J'ai peur de moi sans lui devant vous. Mon homme à moi, ma faiblesse, celui-là qui face à vous, me fait baisser la tête. Il me fait douter de moi, me fait craindre, me fait fuir, me fait peur et m'égare. Il me plonge dans l'angle noir de ma foi et je me dis, non, tu ne peux pas. Tu n'es pas à la hauteur, ta place n'est pas ici. Je suis esclave et prisonnière de ces chaînes. J'ai appris à ne pas me faire confiance, à vivre en me mentant. J'ai appris à vivre à contresens. Avec lui, prendre la parole en public est synonyme de suicide. Je suis cette fille au fond de la salle que tout le monde oublie. Quand je me découvre des élans rebelles, que je le regarde prête à lui cracher ma reine, il ricane et me dit, ici c'est moi qui tire les ficelles. Alors pendant longtemps, j'ai été soumise, faible, incomprise et timide. Jusqu'à maintenant. Oui, maintenant. Cet instant où je décide d'y mettre une trêve, une fin. Pour prendre mon être, mes désirs et envies en main. Adieu, oui, je lui dis adieu. Adieu à mon homme qui m'a tenu tant et si loin de ma force, tant et si loin de mes potentialités, tant et si loin de ma personnalité. Mon homme, le complexe. Oui, le complexe d'infériorité. Je suis sortie de ce complexe et mon premier pas est dans la poésie, dans le public, ici, maintenant. Alors, le dos tourné à ce tendre complexe, à ce bourreau devenu mon ex, je souffle, je respire, je vibre au rythme des mots et je vis. Mon agronome, c'est celui-là qui fait de son trésor un or. Son savoir est incontournable à la production de matières premières, à la transformation, à la conservation des aliments, mieux encore à la gestion de l'eau. Sa polyvalence n'est plus à démontrer. Il sait très bien coordonner l'économie de notre nation. À vrai dire, il a beaucoup fait. Mais depuis un moment, on assiste à un problème assez vaste. Oui, le tourbillon qui s'observe devient problématique et le constat est drôlement amer. À défaut de croire que l'Afrique constitue le berceau de l'humanité, comment peut-on oser croire que l'on avance, penser à l'indépendance, pendant que mon agronome est incapable de se rendre autonome? Comment peut-on oser croire à mon indépendance, pendant qu'on continue de végéter dans une atmosphère de faim sans fin? Certes, l'agriculture est peut-être en progression, mais dans cette si vaste nature, comment comprendre qu'on manque de nourriture? Nous ingérons sans cesse, avec lassitude et sans inquiétude, les poisons de l'extérieur, oubliant que nous possédons un pouvoir naturel sur notre longévité. Oui, ces poisons que nous consommons rendent nos charnets de plus en plus mortels. J'ai peur. Le système éducatif a aussi sa part de défaillance. Il veut sans doute faire la différence, mais passe à côté de l'importance. Désormais, les étudiants déferlent le portail de l'agronomie, sans aucune modification, sans aucune vocation ni motivation. Oh, j'ai mal. Le cœur meurtri, je crie de détresse. Mon agronome doit réfléchir. Il doit réfléchir. Tantôt c'est le système LMD, ou ailleurs le système ingénieur. On ne sait même plus là où l'on va. C'est inquiétant. On matraque l'héritage de mes aïeux. J'ai même l'impression qu'on leur a jeté un sort. Il se croit fort, pourtant rien n'en ressort. Mon agronome se bat sans trêve. Il ajoute à ses rêves les émotions de joie. Il veut que l'agriculture demeure notre développement futur.
Mais malgré ces actions, on n'arrière en agriculture. J'ai peur. À défaut de croire que l'Afrique constitue le berceau de l'humanité, comment peut-on oser croire que l'on avance pendant que je végète dans une atmosphère de faim, sans fin? Certes, l'agriculture est peut-être en progression, mais comment comprendre que dans cette si vaste nature, on manque de nourriture? J'ai peur. Merci. Elle me procure un sentiment de sécurité. Sous son manteau, je me suis abritée. Je me suis découverte la phobie du grand monde. Et depuis ce jour, je vis à travers ces ondes. Mon épouse, c'est cette femme-là qui vit à part. Pour sa docilité, j'ai fait d'elle mon rempart. Les académiciens l'ont baptisée solitude. Peu importe. L'essentiel, c'est qu'elle me procure béatitude. Avec solitude, je me sens plus à l'aise car dans mes tourments, elle m'apaise. Solitude m'aide à mettre de l'ordre dans mes idées. Par amour pour elle, j'ai fait d'elle mon affidée. Alors, quand je suis seule et qu'autour, il n'y a personne, je sais qu'elle est là et cela me console. Mon épouse, c'est cette femme-là qui ne parle jamais. De par sa nature, elle est calme, elle est coite. Elle fait partie de ces rares-là qui, quand je suis seule, me tendent la main. Rassurez-vous, il y a beaucoup qui la convoitent. Isolée du monde entier, seule dans mon coin, elle remplit mes envies et mes moindres besoins. Avec elle, je suis aux petits soins et de mes désarrois, elle est constamment témoin. Alors quand je suis seule et qu'autour il n'y a personne, je sais qu'elle est là et cela me console. Alors maintenant vous comprenez pourquoi de la solitude je n'ai pas peur. Avec elle je me sens sereine. Je la considère comme une sœur, tantôt princesse, tantôt reine. Alors quand je suis seule et qu'autour il n'y a personne, je sais qu'elle est là et cela me console. Ils auraient souhaité que je sois garçon. Mais dès mon arrivée, ils m'ont à l'instant aimé pour ainsi me nommer Moignino. Fruit d'amour, sujet d'amour. J'aime mieux m'entendre appeler ainsi que par ces appellations vides de marques de provenance. On oublie qu'on n'a pas droit à l'erreur dans le choix des noms. Comme s'il eût été question de la vie d'un patient dans les mains d'un docteur. Oui, sur le plan sanitaire, ce ne sera pas juste des noms, mais des vies dépendantes. Mais je vous comprends parfois. Vous ne faites pas l'étude des noms, alors là, vous auriez su qu'il y a des noms insensés et non-sens. Des noms esquis mieux agencés. Ceux cadencés, voient des cas de danse. Le Nord est une puissance sacrée et qui le détient comme la clé de votre âme. C'est pourquoi si un jour, cette grâce de nommer m'était accordée, j'aimerais qu'on appelle des Ayadjenou qui donneront naissance à des Gigonou, des noms historiques, Berlin aussi, des noms de reconnaissance à Dieu, Pététi, des noms pour des foyers apaisés, des noms de grâce à bénir. Rien que des noms de haute signification pour poli, rendour et conciliant, mais beaucoup plus des noms de bénédiction. Car il y a des noms insensés et nocifs, des noms esquis mieux agencés. Ceux cadencés voient des cas de danse. Car il y a des noms insensés et nocifs, des noms esquis mieux agencés. Ceux cadencés voient des cas de danse. Je vous remercie. Je suis dans mon monde et le monde me suit. Dans l'union des vers qui forment l'univers.
Je suis éprise pour ces vers, et je remplis mon verre de vers qui m'enivre de mots et me donne la verve dans le verre de la vie. Oui, j'ai rencontré l'écriture sans savoir que j'en serais amoureuse. Ce brin impertinent vient dévoiler le mystère heureux du mythe de la plume sauvage qui danse au rythme imprévisible des sons des aventures d'une lionne qui rugit et qui apaise. Mireille. Mes songes de bonheur et de calme m'ont perdu dans l'immensité de mon âme. Mes rêves de bonheur et de passion m'ont fait rencontrer le slam. Avec lui, je vole et je fais voler. Avec le slam, je viens pour dévoiler vos pensées par mes mots émis. Oui, parce que moi, je m'appelle Noémie. Merci de les ovationner, s'il vous plaît.